Secara syariat, gara-gara beu-o gasien. Secara hakikat, gara-gara takdir jih gasien, geupeubeu-o. Tinggai balek teuka. Ha? Secara syariat, gara-gara ipok lé moto, maté. Syariat. Secara hakikat, gara-gara geutakdir maté ipok lé moto, geupeupok. Berarti syariat ngon hakikat tinggai tabalek teuka. Gara-gara jeumot jak beuet meuulang malem. Syariat. Gara-gara geuneuk maleng bak takdir ka meutuléh, geupeujeumot jak beuet dan beurôh beuet. Ya, hakikat jih. Jadi, dua, tinggai teutuka takée uram ngon iku. Bismillahirrahmanirrahim. Arih nafsaka minat tadbir. Rileklah dirimu, nyoe bahasa canggih taboh, wahai murid, daripada mengatur-atur untuk urusan duniamu. Ya, wa huwa ayyuqaddira syakhsu fi nafsihi ahwalan. Kiban nyang geukheun mengatur-ngatur adalah mengira-ngira oleh seseorang untuk dirinya itu akan kondisi-kondisi yang ada ia atas kondisi itu, atas apa yang dimaui oleh kemauannya, lalu dia mengatur-atur kepada itu apa yang layak untuk kemauannya itu daripada ahwal-ahwal dan perbuatan-perbuatan. Rileklah, ya, untuk mengatur-ngatur Tuhan. Baik panik. Kan? Istilah jih meunoe. Nyoe meunoe harus meunoe. Nyoe biôh meuleset sangka meunoe sampai susah tu. Ha? Ya, nyan berarti tanyoe sedang memperkirakan sesuatu yang bukan di dalam wewenang tanyoe. Bahkan tiep le ureuëng nyang tinggi-tinggi seumangat untuk menghasilkan dunia tidak mendapat dunia. Tiep jak ureuëng santai-santai, keu meurumpok cit donya. Nyan geupeugah teuk, karena bunoe takdir bak Allah, takdir han ék talawan, rilek mantong. Tu na ureuëng kaya peugah nyoe kon-kon, ha, meluruskan sagai, ya, pulang bak Allah. Ya Allah, lôn ka lheueh kulakukan tugas. Setelah itu, ha. Tapi sampai susah gelisah, tapi hana teungeut malam, nyan ka tajak capluek ranah keu takdir Allah. Ya, meunan. Nyan meunyo tameuiman keunoe, seb santai udeb. Di taanggap Allah nyang cubit, pasti indah. Ha, walaupun nyoe peugah kok mangat. Ha? Tu na sesuatu geucubit lé Allah. Tu peue tu? Tutong keudè. Ha? Rugoe peungon leugoe, han bayeue utang. Allah sedang mencubit kita. Ha? Meunyoe sang kekasih sedang mencubit, pasti nyan cubitan mesra. Teuindah jih cubitan ka tabe tinggai. Padahai cuti nyan. Sehingga na bahasa dalam awak-awak dum main filem, sinetron, meulagu-meulagu nyan. Adik makin marah makin cantik deh. Betak marah cantik. Padahai paling brok hi ureuëng keu marah. Dak meunan keuca pion meunan teutangieng saya marah tangieng ukuk hi gitu. Tapi karena na cinta, te marah nyan jih keu teubiet penilaian cantik. Nyoe meunan te geuuji tanyoe dalam segala musibah nyan, meunyoe taanggap Allah yang kucintai mengujiku, mencubitku, indah. Ya, meunan lah nyoe tauhid ka tinggi memang roh tajak beuet kan. Ya, bunoe cerita jih rilek untuk mentadbir, bèk atur-atur nyoe meunoe kupa. Ini program roh rayeuk program istilah jih, ya. Ya. Tapi meunyoe sekedar santai hanya untuk peugöt syarat mantong, peugöt syarat nyak sép syarat. Artinya meunyoe kaya syarat jih peue? Beusép syarat. Ya. Kiban syarat kaya, trok bak meubloe bèk lakèe kureueng, nyan keu syarat cit. Kiban? Syarat kaya. Trok bak meubloe lakèe kureueng. Nyoe tanyoe kon bak wan lakèe kureueng. Meureutoh 250 jeuet. Pandai kaya kan? Ciki ureueng kaya, ureueng kaya, biet-biet kaya ju. Nyan saboh, bak mall. Beutôi saboh. Botong padub. Ha, padub kira. Nyan ureueng kaya. Nyoe kan cindoi, jeuet kureueng. Pandai kaya kan? Mantap cara lom. Jadi tujuan tanyoe hanya peusép syarat sagai. Berarti refresh, istilah jih relax, ya benar. Saya kasih syarat. Ha? Karena syarat-syarat baik itu sudah ada. Jadi, lét syarat sagai. Sehingga dia terus berupaya untuk jadi orang baik. Ha, jeuet. Ini pengen betul itu. Ha. Ini pengen betul itu tanya, lakukan syarat ni. Ha, ha. Lakukan syaratnya, doa. Ha. Meunyoe meurumpok, alhamdulillah. Meunyoe hana meurumpok, berarti takdir Allah. Ya Allah. Berarti nyan nyang maksud jih bak ikhlas ujong ni. Ya. Meunyoe takdir nyan meuurusan ngon akhirat, jangan terima sampai mati. Kiban muphom hana terima? Terus, "Ya Allah, aku tidak mau Kau masukkan ke neraka. Neupeutaat lôn." Bèk tateurimong, pakon? Bahaya that neuraka nyan. Tapi meunyoe takdir keu gasien lah, keu macam-macam urusan donya, hana urusan ngon akhirat kan. Usaha dulu, ha? Lheueh tausaha, oh, nyoe hasil. Ada perintah sabar. Usaha berhasil, ada perintah syukur. Jadi dua ho sisi na imbalan. Enti hana berhasil, cok kah pahala sabar. Ya Allah, ilôn pakon hana neubi meuto? Cok sabar mantong, pahala sabar. Terbukti berhasil cit. Berhasil cit geugantoe judul. Berhasil sabar. Ha. Meuseu teukeudi geupeuleumah pahala ngon meuto, meuto ka hana teuh kan? Ka meuto hana, kubi pahala, soe ka tueng. Teukeudi ditaeu pahala, ka jeuet ya Allah lôn pahala mantong, ka ku sabar. Tapi karena hana ditaeu, terus ha ék tasabar-sabar. Karena pahala taanggap rendah. Hana teupeue, ka geubi. Makanya, berarti orang yang beriman gagal pun dia berhasil. Berhasil. Itu. Kan bunoe takdir jih, tapi mau jih, itu tapi nyan lah, angka takdir. Tapi nyan segala usaha tanyoe kan gerak jih dari Allah, dari Allah. Kiban. Takdir dari Allah. Jadi? Tateurimong keu lagèe nyoe, keu tajak beuet, hana jadi taék. Nyan keu ka takdir, takdir. Tapi hana jadi taék nyan kan iradah dari Allah. Ya. Gerak, nyang gerak tanyoe hana jak beuet kan Allah. Allah cit. Nyang keu makanya bunoe, tanyoe hanya melihat tanda yang ada pada diri. Enti ka lagèe nyan peue tanda, oh, lôn brok. Oh, enti ka takdir brok, seunang peue hana. Meunyoe seunang, berarti ka nyoe brok. Ka meunan? Meunyoe ka nyoe brok, jeuet takheun, nyoe takdir. Oh, jeuet kheun, kheun laju. Tampék 'oh geutot teungoh nyan kheun. Meunan geutot takdir. Teutap nyak hi tanyoe keu ureueng gèt, bunoe cerita jih meunyoe ka tasetujui takdir brok akhirat, nyan ka pasti brok. Maka bèk tateurimong, maka jih bunoe keunan peugah doa lam kunut, "Wa qini syarra ma qadaita." Nyan peue makna? Jaga aku dari takdir burukmu. Inan iteubiet dua boh makna. Tanyoe berarti berharap untuk dipelihara dari takdir buruk. Yang kedua, takdir buruk memang dari Allah. Sabab makna jih, "Syarra ma qadaita." Keburukan yang Kau takdirkan. Nyan inan dan tasrif bahwa buruk itu takdir Allah. Mai tu terima. Geba bunoe cit dak mak tu nyang hua lam ayat hana tem. Kita tak mohon mak, bèk. Tapi meunyoe takdir buruk kemiskinan? Nyan setelah geuyue usaha sagai, tetapi tidak sampai mati-matian berhasil gara-gara na ganjaran rot sabar ketika gagal. Wa qina birahmatika syarra ma qadaita, nyan bak akhirat berarti. Bak neraka. Neraka. Bak donya hana. Hana, sabab na geubi gantoe bunoe. Sabab na ureueng kan geutamah rot noe, geupeukureueng rot deh. Keu ladôm moto geuh hana. Aneuk geudum. Ladôm aneuk na 17 hai. Hana péng. Huh? Teutap geutamah keunoe geuh keudeh. Ya ukuran tak 100. Na ureueng kulagak sui beuet. Peue geupeukureueng? Mata. Buta. Geucok inan biôk, tak geutamah rot su. Nyoe geupeukureueng mandum kok hai. Panyang kureueng. Ya, makanya kan, ketika dia tidak layak untuk ditambah banyak, maka tidak ditambah, maka dikurang. Maksudnya? Ya, meunyoe geutamah le geutamah, beutôi le that geutamah-tamah aju. Sebagai Nabi Muhammad tu, gagah geuh nyan, ganteng geuh nyan, kan? Carông geuh nyan hana lawan ju. Jujur geuh nyan, tamah syeuruga geuh nyan. Geutheun na. Layak. Layak. Geutheun. Ha, tanyoe biôk geutamah hai tatheun lé. Maka takot jih enteuk reuloh geuweuek biôk. Ya, berarti nyoe meunan na peureulèe banyak kelebihan. Layakkan diri. Tanyoe beridha tu terhadap takdir Allah. Baik itu untung baik atau untung buruk. Ridha teuh keu takdir brok akhirat, nyan takdir nyan brok. Tanyoe brok ridha nyan. Ha, ba ridha teuh keu tamong neuraka ridha, mangkan brok tanyoe. Ya, tapi ridha teuh keu keputusan Allah yang bersifat duniawi, payah mengalah tanyoe. Ha. Ha? Mesti mandum keumauan di ureueng inong, tah ureueng inong lé nyang hana galak ilako beupaih mandum. Tapi na geujok paih ni. Nyoe geujok paih mandum ujong buet kaya reuteuh-reuteuh sabe-sabe reuteuh. Meusti geupeutrok mandum kan. Dudoe-dudoe jih tu di iming-iming beumeunoe beumeudeh, tem kawin ka ngon meujudi. Iming-iming buet ka ngon awak sabu-sabu. Pokok jih kan han teucepai. Ladôm hana biasa am dak ka hayeue. Nyan inan kembali sawabiqul himam bunoe. Hai tatulak takdir. Kita hanya dianjurkan untuk berusaha saja sekuat tenaga. Tapi ariah artinya refresh. Bèk tegang that. Geusambung tu, "Fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi li nafsik." Karena apa yang telah dijamin oleh selain kamu untukmu, jangan kamu tanggung sendiri. Ata nyang ka na soe tanggong, bèk lé tajak tanggong. Istilah jih, meunyoe ka ijamin, nyoe lôn bayeue utang droeneuh. Nyan hana, hai, kali ka bayeue, ni tu, segala macam, hana sampoe, hana pih aceh lé ka itanggong. Tanyoe ka tanggong lé Allah. "Wa ma min dabbatin illa wa 'alallahi rizquha." Keumanö? Dalam Quran, tidaklah setiap binatang belantara bumi ka geutanggong rezeki. Ya. Nyan bèk, geubi, geubi, nyan ka dak tanggong lé tanyoe. Nyan teugeukheun lé Allah, boh ci pike keudroe. Gob pike hanjeuet. Nyan 30 rông meunan droe tanyoe. Ata nyang ka geujamin, gabuk deh. Gabuk deh keudeh. Lagèe rezeki. Ka lheueh gabuk deh keunan. Kon mita, mita jeuet. Nyoe gabuk masalah jih. Wah, habéh energi. Lheueh gabuk ngon mita. Lheueh gabuk ngon mita. Nyang ka gabuk berarti kan takdir gabuk. Nyang keuh. Nyang keuh bunoe neuteurimong mata takdir nyan. Nyan ubat boh itu, nampak. Nyan ubat boh lagi tak, tapi tahu. Na nyang hana geujamin syeuruga. Na geujamin ka, Teungku Ham syeuruga, Teungku Muladi syeuruga, hana geujamin lom. Tapi meugabuk tan. Syeuruga, rezeki nyang ka geujamin, cit gabuk teuh. Nyang geupeugah aneh. Tanda mata hati sedang buta. Ha? Nyang meunan tanyoe toh nyang hana geujamin nyan lé. Hai peugah dai doh that, syeuruga nyang hana soe deungoe lom. Mau utang, ka hana soe pike. Ha, meunan, meunan. Nyoe ka nyang hana geujamin, gabuk deh keudeh. Ha? Jadi, nyan seunambong haba bunoe. Meunyan santailah sambil bertakwa karena rumusnya, "Wa may yattaqil yaj'al lahu makhraja." Siapa yang bertakwa kepada Allah, akan Allah berikan jalan keluar. Tapi yang hana takwa akan keluar jalan. Ya, tiga gata tengok kan, kon tateubiet lam pintoe. Keuchik tamong lamari. Takwa hati dan takwa amal. Karena takwa batin itu lebih besar harganya daripada amal zahir. Kadang-kadang ureueng hana beutôi-beutôi seumayang, puasa, rawatib ni itu, até kalau terima takdir berarti. Allah boleh jadi marah dengan itu. Ha? Yang mana takwa lahir batin, nyan tunggu keajaiban makhrajanya, jalan keluar Allah bi. Kesimpulan berarti malam nyoe, karena Allah yang mengatur segala-galanya, jangan mengatur-ngatur. Kita hanya diberikan untuk memanage. Ya, maka jih na istilah nyang pat, at-tadbir nafsul ma'isyah, nisful ma'isyah. Memanage itu setengah daripada cara hidup. Dan tamanage mantong. Nyoe meunoe, meunoe, nyoe meunoe, selepas itu pulang bak Allah. Nyoe keudè tamuka inoe, mungkin, meunyoe bak sagoe nyoe sang paih, karena secara adat inoe ramé ureueng, meusti meunan. Nyan ka tamanage. Tapi sampai gelisah dan hana teuingat teuh ada sang pengatur dan memberi hasil. Karena semangatmu yang tinggi tetap tidak akan berujung dengan keberhasilan pasti. Karena Allah banmandum nyang takdi. Peue cit tugaih tanyoe? Hanya berusaha nyak sép syarat. Inti jih inti tapeubulat lom berarti layakkan dirimu untuk jadi orang berhasil. Asai ka layak, ka beureh. Oh, hana geubi berhasil. Kalau itu urusan dunia, sabarlah. Oh, geubi berhasil, kalau itu urusan dunia, syukurlah. Meunyoe urusan akhirat, oh ya Allah, aku tidak mampu menerima azabmu karena azabmu sangat pedih.